chanba sakhom jaw khongrai sangan ba mangol jaw atan ba thamoi lamhin ba phattaba wakhal ahin ba mabu phattaba nongsa nungsibada khudi thire do nang su saluse aikhoi ni khak nungai ti khalam bani robot na makha tarak pani boyda sauna yenglambado robot ta mon silai aina chatoi sina karigi noi dongna na thau e leitaba mi manbra ai thabak yam chile boyda nak yeta gat khra hangat handa chatpado happetang yenglamlaga ngoi ta da mama ongda changsilaga taplap haire pharasu phatrasu liyoda na manabani mina hainaba nangnabu phattesa nongma nongmagi sumchumak tore liyo khaki wasunate item sibe mana lari khra thiluna ba haibagini nang thabak chillaga na lehoro konang chalase mairabada tumin laikre ani du da pairap yenglamlaga changki tawbani adabu makhoidagi khra satholaga lairiba ground da konunggi helicopter paitharakpada ure chap leplaga hanglei asida chatoira boyne khumlei tungdang sida karino ukhul tana gari thau haira helicopter pu yar nakhong chalo robot boy ani do yingne mera badu hande amuk soiri aina harisini gari thauba tallaga nakhong chalo asi pu yar ai thabuk chatoini mera bandang manoi bungo iramdradi amana amuk totpada sana haksang do siba sambuna kabak noi thopiramba ganja mana mani bebar sikidamang ngakpiro chalo robot kisu toroi iso khoktani ma langduisi wadu hairam laga boydo mang tharaga prabab chatkre robot pisum sukliba mairambada noktone yinglaga saganda popop tharami bebar utpagum makokto haipet non tharamlaga chen boy chat boy gi tung inakre mairaba changde aniduna kakhatkibodo yinghawi paikhalakpagi nungsit uru sitpado mairabana lepliba phau phangi boyna noklaga makut hairambado magi asawbi lam yokre nungsiliyo ani punna wa tanaduna laisabo khrulda purakpani liyo sawa phamdo khangle khangbana maga tanabana lairani khanduna sinbani mapalgi university dagi research scholar lakli haribado achumbani adubu tasengbadi laisagi asokpado soingamduna konungna ukrabadi khanna lapna thaidorakpani nushina haizarakpa matung ina liyo nimpun waramba wakhalgi awabasingdo loina losillaga laisaba puduna lakle makhada lakpanina matamdu ka hena lokki yauraduna garidagi kumtharakle liyona haibagi matung ina laisa phi athaba ama masaga loinarakpado insili konungum iranglangna ngande adubu chimaidagi naptuna sariba yumsing adutagi musi thaliba bulbsingdagi mangalna prithibigi laimaida thawan michak thokpung uhalli laisana nak yet leiduna yenglibado liyosui masu koina laktuna changsilaga hairi nangi potsi horen mi tharaga lohonge sida sum thammase scholarship dudi ngasani yokrabani law samge ai laisa nokmi makut thendok laga liyogi pambomda koli liyona samduna chingdo karakpana chena phawrabusu iwawade pau hana pikraba thabasu makhoibu ngaibo oina sumangna thoktuna leirambani machagi numitsu nini humni tangairaklebanina thabak subi singna yumge koibado sit singli phau suri esang awat payingli research scholar ni haina thunglaba makhoigi chana thaknabasu sillangli lakthokna lakpa macha lakani tabada thaba tawriba mayamdo yengsinbadani thoina pukning lupsilude yengni ure thongaldagi changlakpado konungdagi nupimcha amadi yaurakani haiki adubu makut samlaga lakpaduda ingangaklure soklabra khanna thaba ta machagi nakta chetsilei yaurak mandabaduda imadi nungsa thirure kaidore asokpa yaurabra kaiso tawde ima angang si makhong nabani thaba maithongdu yengsilude adubu hojik khakta munni yenglei saktamdo ubada khongdagi ton phawba tu sumkhre hongnaruba tawda milu pirang ihawraktuna chibalda tamna sole ibema mamagi mataw liyo khangle laisabu samlambado tapna thadoklaga mamagi nakta changle ima angang se makhong naribane kunthaki uncle simrei ngamdo amukta kawraga munde yenganse konongi kaka sawbado khangina kaka dogi macha na pini maming sana kawbani
Wahailuda thaba machada thawai chakni yingli. Leo sudokmi nokmi mapi ira chelaga mamada khalibado natte haibugong makokto nage tamna hai. Thaba ningsingli. Mana phanamak halakini khalabaso khabarda okhiba machage asiba hakchangdo ningsunglubada taibong wakhalai. Thamoidu tapna phatharaga tungda tingak lepliba laisada yenglei. Momon nokna tamna changsilaklaga makokta tapna nathabi. Tasa upagi macha oire. Lao lao manung changasi ima samge ibungo. Simrengang kongda bane mi thakro ima ngasi pusin biram lage. Thabana samlaga laisabu tapna pusin kre. Changki ba ani do yenglaga Leo mapung phaba sor ama hon thana bone. Tanja dudani magi lengsumda tungdagi khut amana phat phat thinglakpado. Nupa do lei thokla yenglei. Awon nokmi leplammi. Hili khira sa sikhle. Bohai duda Leo nokthorei. Iyumda lakpubo kari thabaki lakpano haine. Ai lakpusi yadabra. Imphal ta nungai haina khon kauktholaga kari ki toina lakira. Nungai rabadi imphal ta tum lekhro. Asida kari ki lakpra. Thabak leibagi lakpune. Noi mayam se unagi tawba. Hayeng khay laaroge. Awon haipet pai thoi. Adobo hai swai bani. Chatkiba khangore khangbana amuk swairei. Chatlapati ai baso taklamo. Aina hundungdaki nangi ai tom hekpane. Nangna chatrapati kana machahangira. Chalamdai hairamge. Ngasidi halaroi hayeng hanni. Ai wa haige awon. Nangonda karino masinaramge. Nupido noklaga mangakkada haipet chepthai. Kari wano. Ai banungsi haigira. Leo karan taurini khanbana thaoide itap tap naire. Konungdagi kakasing amagi machanupi ama aina purakpane. Research scholar singlakli duso wada pa toin hangbiyo. Aduga aina haiba angangdugi managda toin changlaga wari sabiyo. Seba su tawbiyo masa nungaitaba kri legi hangbiyo. Nangi nupira amai. Wahangduda Leo khangingili. Magi khwaiduna karino matarom ladra khanna sengdorei. Nate akhoi ka changgumane. Maong mataw su haipet manabaduda aina sum nungshibane. Masu ichalgumbane, kachangumbane, nangumbane. Mabusu machangum hairakpado nungaite. Adobo lotsilaga wangangdu makhatai. Nahan khundalak lambado oigira. Nakhoi gumna mitai ningthogi nakta leipa ibe masarma haibado. Ingangagle monabu khanglambaduda. Wahidunadi monalak lammi haibo khangle. Icham chamna laglabaso karigi mawngonda wahai amat tairamdabano khalle. Ngak chanaina duna mikup khra leiringe helicopter paitharakpagi khonjal tare. Akuppa paw tapna hanglage khanna awonbu sangankre. Leo su thongal phawba prapap thorei ma khangi boy Robert ani lakani haibagi paw phangkibana. Hekum tharakpaga jacket labaso ani do aing banungsit phawi. Lambi do da tungda mangda kum tharai. Makoi su ngasina hanba laklibani. Leo na Imphal da talaibana ukhul se toina chatte. Chatlabaso thabakka leinaba hiramda oibana yumduda changduna langduna leibagi matam phangkidabani. Ani do ching lambiduda matek ama kumtharaklaga Leo na thongal amada leplibata ore. Boy makut haipet haiduna kawi. Chingi ta noi ukhul sidi freezing tawre. Karino Imphal da na uktaiba phian thabada maigi bilga thinaba ngamhodre. Angkreda no phadok lakpada lo mai hori mai tiu rukul sidi yu phangdradi un matum asoba ma cha mani haidana alsine hainaram badu chumi he noi khungi na harol mayam da yu thingli haida yu su leira moine noi toriba robati no mi tumin chali thongal yoratu da hum du changakle box support chei haplaga purak panupa ani hums du so scholarship leiri badomda kadom na no hanglaga changre Leo na chana hairi Kulaki bender singsi theng po hanglaga crime macha amsa yam tore aduna thengbo phau yonba thengbagi wani mapanda thenglaso nangna laiba yumse aigini akhoi dadi fabala oi ani de wari saduna changakpada thaba sa thorakpaga chapchai hara koksili icha singla idana lao atheng basida noi supangwa ware ukrulgi maramda konungi maramda
ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯂꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯕꯅꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯅꯦ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯔꯕꯔꯠ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯔ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯅꯦ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯤꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯕꯣꯏꯗꯣ ꯕꯥꯞ ꯑꯣꯏꯗ ꯊꯣꯡꯖꯜꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯅꯤꯍꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯤꯑꯣꯗ ꯇꯥꯍ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡꯖꯜꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯁꯦ ꯂꯤꯑꯣ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯕꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯧꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯔꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯗ 7ꯇꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯅꯤ ꯇꯥꯔꯣꯏꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯁꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯤꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯊꯣꯡꯖꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ 7 ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯑꯈꯪꯕ ꯀꯅꯥꯅꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯟ ꯆꯪꯕꯗ ꯂꯥꯟꯗꯣ ꯉꯝꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯦ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯄꯖꯦꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯛꯂꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯆꯠꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯧꯏ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯁꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯃꯛꯄꯒꯤ ꯄꯖꯦꯡ ꯐꯤꯔꯥꯜꯅꯤ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯇꯩꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯑꯣ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯇꯥꯈꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯁꯟ ꯃꯥꯟꯕꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯉꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯀꯔꯤ ꯈꯣꯟꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛꯀꯅꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯄꯨ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯂꯧꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯆꯥꯎꯊꯍꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯀꯣꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯪꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯀꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯀꯛꯂꯕ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯑꯣꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯕꯣꯏ ꯔꯣꯕꯔꯠꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯞꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯕꯥꯕꯨꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯀꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯊꯛꯄꯤꯗꯣꯏꯕ ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯁꯨꯔꯛꯎꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯒꯟꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯏ ꯀꯥꯕꯛ ꯇꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯑꯆꯣꯠꯄ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯎꯏ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯇꯔꯛ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯥꯏꯜ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯟꯊꯔꯝꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯕꯥꯏꯛ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥ ꯕꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯩ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯅꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯄꯩꯈꯠꯂꯤꯕ ꯐꯥꯏꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯅꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯊꯧꯅꯤ
Bike thawduna chatliba nupa adugum nungsit marakta paiba makhai mathanda tarak gari thawduna chatningi adubu yaroi magi horakpham konungni ningthau haibadudi miyamna bot tawduna piba phambal nate mahosana pithoklaga pokpadagi masaga loinaraklaba mamingni masakni mahosagi magunbu ngakpana makhoigi mathauni wakhal khara khalamlaga meraba khaliba pardar duchingsinge haina phok hawale tanjaduda table da thamliba telephone gi makhol thogle tawge khalam mathaudu toklaga meraba changsilaklaga phone du paikhali manawa hedringe phone dagi tablu kore tumlaba yambo khonjel du da tarakliba do kanano khangkre meraba sor tapno ontharaga chair du chingthoklaga phammi tumdri kari lera aigi oiba kanaga thengmada wari sananingakpase sisu maram amuk pi khwaibra tongi kochi khangi adobo nungsina bo honariba makhai lapthokningbagi hol helakpana mabu tawfam khangande asumna thengmada amuk tawraktabagi hangbani kari mathal chare wado onthorakpada tongyang chaple praraga khummi mathal yami yamuna sanga chadamina aisu hen bahorabani hayeng leiminaraga chinjak manatrati yamung yam nungairoi aidi chumna chaningdabagi chadabani thoina hen mamaram leite chaba thakpada kaina su khaido khaijin tawgono hainaradi dum chaw khangde aise yamungna pamloidaba thaba amata tawningdi yamungna haibata iningi aina konungda sagagi ma oina lakladi cheningma mafam yoningma mafam irai laini thanda hekta pangcha chatpa phangloi khangi aduba ai chatningde konungda yamungi nakta leibaduna aigi aningba loire masini kholei khonda adumakni mana punsigi khongloi amadagi taba pamkhiba adubu ngasidi wakhaldo marang langi mayik singdre pamdaba natte pami matawdo mana haiba yaba magi apambada khodombi thindaba adubu nakongda tariba atapa khonjelduna nungsile kholei makai mitta uragle wanga khonda watpi masagi napalna sambal wangna khagatlaga leisabe maning tamlaba thawai amagum khoipai pari basanai bi mado mana kari sukhumlaktrabada tona nam hai haire yamungi wakhalda ibu pusinbiyo aibu ningsingba tambiyo inakta changbada hangoibigano aibu mitokna tekhanbiyo yamungai khoini tarak leiba matamda mikupta hainadabagi mihul ama yamungi maphamda chonglibado kokhanbiyo thamoina yaba kana amadi adumna nadom leiba matamda nanaktagi chalhanningloi lengdana tomak thamningani wahang kaya hangani aduguma mikup ama ayi saruk thungbiyo phare ambo pathanaba tawbiro thamjarake phone thamkhre nupido mairaba phone du tapna thamlaga hanaguma pop kaida thammi ngasi ngarang tongi chimbaldagi thorakliba mabu nungsi haningbagi nushiba masak takpa wahaisina ona tainabada mairaba bo maikei amada lamsingnaba machak oire ngasi suma tumlaroi khangi ihang hanglabagum iwat watlabagum mana laiba maphamdo thadoklaga kadaidunomba hau thaduna cheningle wakhalna thamoida hangi chatningliba maphamado kadaidano pokningna chimbal mena thamoina ngamduna haire ukhruldani haina thong thilakpagi khonjelduda khalama wakhaldu chaikre mairabasu on khattuna yengle thongdu tapna hangkiba makhol tai ngayaki matung chawba thongzilda leplare manawi bungo cheplam khire khanna changjarakbani aibu ngakpiyo mairaba masadu chumna phamlaga khummi sangbiro kaka chawba changakle taru ising glass amaga yamna pikpa bowl amada khoi haptuna plate amasu pairakli table to the tapna thamlaga leptuna hai phamiyo kaka keilerage atheng masida chawba sangsilaklaga mayokna bada phammi haifam khangda ngehak leramlaga itap tapna haire manawai bungo aigi sado mama masa khangawdabane piklingaidana aigi khunda leiba mari mata singna aina konungda laikibada makhoina hek senabido
Mada pungkak saurappadagi mapalomda mahi tamduna adumak laikhrabani. Manipuri oiba maramsing larikta paduna pauda khanglubasu aigi sado ahinba karishu khangdabani. Kari hairakadagi khanbada mina nganglibado ngaibi hek ngamde. Makhut anido table sauraga itap tapna hangli. Hainingmadu hekta haibiyo kaka. Aina chathoklingai khangudana pau khara konung yorokpada khangzare. Ichagi asoiba kaya lairabasu karishu khangdabani angangni khandokpiraga manawi bungonda ngakpiyo. Mamagi minungsi phanglaktraba ichani. Mama amana pigadaba lausing wahai watlaba angangni. Aina konungda laibana piklingaidagi kanasu nakonbidraba ichani. Soiki lanki yaurabasu apangba angangni khanduna ngakpiyo. Saraba kalengi ahingda phong phong saba chaglas ama lansalakpaga chap manakre. Inglaba ningthamgi ahingda ungi komda puthambaga pangkhakni. Chimbaldagi wahai amatta haigi khanbada thopa ngamkidre. Makokto tapna nomlei. Cha ising chakibana matamdo fana thengjinkre. Research scholar singduga phaminaduna wari song hak tawduna leithokpaga nupa anido chatnaba thoraklibado thengle. Ngasidi laijasu leigiba singduga wari watai tawrudre. Thenglabanina pothajarasanu khalli thabanaso. Adubu Robert hoi chatkadawri haibaduta masu thongal phawtholei. Atai singduna sumangda leplaga chithauba wari ama nainaringe anido thongal phaw tapna tapna chetminei. Khongdo yam nara male. Anabasi inglagasu henbane lumna leyo. Moyo khulsi khu ingam tawi. Mapanda inglaso manungdadi ingdida. Yam nungai kadaba male. Amaigi imasisu yam phai. Phabane hanadagi sodom. Nini humni khakta ngairamani. Machanupi ama leirambadugi chak hege katpado. Nang leirabanina mathwai nuwaraktabada khara thembiyo. Laisa khumlaktre makok oina tamna nomi. Robert chetlambado leplaga masado laisida pura onsilakle. Nupidusu karinu khanna yengi. Aidi tasengna khangdabane. Aikhoi bemagi mapok numitta kari henba thokke haiba. Nang sawgano. Ai tasengna khangdabane. Nupido nokthore. Ihareda asigi bawa ain tawradana. Misunderstanding leinagibagine khak sawgatnabaine. Ai kaisu khandi. Ho adu boradi fore. Ai di pakhatlurabane. Machalga madamagase hayeng leiminaba yararoidrana. Laisa khangeng yengi robata adubu masu noklaga khummi. Leisaningdi noyi paisa paiba yumdada. Ai di hayeng yum palaso lam chatkan manu pamda pandoini. Punna lam koinaba. Paisa leiri loina leiri. Lam dudi kore loire kaino aigaso. Ihareda asibu phaginina. Hanjin hanjine khairadana. Phagi matang sadridine khidau sawgalakpane. Hoine nang khaning makhalune. Ado coffee do kedawai thalusige. Kuirabani aina haikibado. Yumna hallaga thakse. Konungsi yum oiraba. Yum haiduna irai lain haidoklubado laisa baptai. Yum haiba wahise kari leitana pangang nangang wahai ama oiraso wahanthok yamna lummi. Wana chatluraga hanjinpham. Awa nungai pothapham. Khudingmaki haurakpham. Pumnamaki loisinpham. Yum haiba yum aduna oibani. Boyroba satkre laisa makhoibung hak yenglamlaga changi tawbani. Ka hena wangdrabasu ngamkhattuna karakpa chimai oibana makhada yengthabada yamna lapna arapada tampaki lambida nganba maingal wauri urei. Siroi chingsangduna thalamdrabadi tampaki saruk loina ugadawbagong phawalli. Adum oinamak chingsawbu lengba mathaura thamoibu phajinba matikla. Haunaruba tawda ningsingdaba saktam amana wakhalda hangat handa chalei. Achikpaba maithiba piduna. Nongan gadawre haibadi khangle. Aduba diyadudi imam mamli. Ujek waya singi khonjel duda nongan gadawre takli. Tarai nungsiba penagi khonjel. Khoi thumlaba khonjel na yakairol saklakpa. Tarai
Masajidtagi nungsiba surda salakpa ayukki nazar. Chingi lamdam kayadagi ningphum tari anganba ayukta churchtagi apunba khonjelda sakliba isaido Prabhugi ming sonduna. Kadagi mapi setlaga chumdang tholei sutai taude jacket amubam litli manungde chamchamba amuba t-shirt cream color gi formal pen duga setlaga mana khangsabi ka amada lagle thonglon de khangmana induna Prabhu changlei phamung leirabasu makhada mompak tharaga floor da nungaina tumlido ngha yenglamlaga makhongduna tumliba nupadugi phaigan waida kawbo inbui tawi amuk tawi makeup thokte anirak tawi makeup thokte hanta mukti sapho kanna khangka koksili tumlam manupado aphing aphai weina phuk hogolakle ingaw ngaw na yengthorakpada chumjing leplammi makhut ani ma pocket ta humlaga ngayak tangda pakhat ki basordo tapna hontharaga kori as yambo kari nu mi ngaw sa toba thabak se tawraga kari haraubi no hogolo thabak sa se nawbada pardar thadariba thoknawdu da yengli machi dagi ui imam mamli kari thabok no yambo no phawandri kari lamdano mamit pangning da pangli panaw padang hak yenglammi hek haibasu ngamde ipha phazili matam hak lawruraga tentakna khumlei ukrulda